Draw I gampws cyncoed a chymroddi awr I Wrecsam fynd ar y blaen yn erbyn Met Caerdydd a phwy arall ond Rosie Hughes yn rhwydo degfed gol y tymor I brif sgoriwr y brif adran. A caeth y dreigiau ymhellach ar y blaen wedi 73 munud Rosie Hughes at Amber Lightfoot a'i ffas dreiddgar hi yn bwydo Mari Gibbard a gododd y bel yn gelfydd dros ben Daisy Farrow. Roedd y pwyntiau'n saff i'r ymwelwyr pan lwyddodd Rosie Hughes I ganfod Eva Syclin y cwrt a hithan gwasgu'r drydedd I gefn yr hwyd. Ar ôl sgorio un a chreu un, roedd na siom I Rosie Hughes yn yr eiliadau ola, gan iddi dderbyn ail garden melyn am dacl hwyr a gwaharddiad diangen ar y gweill iddi hi.